Nahadi ka. Omo tamsini baji. Sira lama yaksi yagra naithotok. Nang nang na phunuk tong nai tongdi. Iko omo khe yang side, omo khe yang side iko. Mo kasing mosola mamang nahadi. Mo bwswk kaham kaham. Mo kasing ni se mosola do, mo wahan ni mosola buya, tohan ni mosola buya. Mo kasing ni se mosola iko nahadi. Bwswk bang nahadi hi, mo khe lama ni yagra side. Tabuk khai lama ni debra side phunukgani iko. Lama ni yagra side, mo khe yagra side, mo khe debra side nahadi. Kasing mosola nahadi bwswk thas thas. Chabo chajakya, phabo phaljakya. Sera bagan wngwi tongo, bagan chinar khe kasing mosola bagan nahadi iko. Hambai mani. Wansarok kaithok khwina wng tongo. Kasing mosola khe wansarok khe khwina wng tongo. Chini borok rok haiba aswk chana bo siya, chana bo rwngya. Chabo chaya gwja, aswk samung nangjaya, guruto riya gwja ta. Nahadi. Jotono kasing mosola iko. Nahadi bwswk thas thas wngwi tongkha. Ang nokno phunuk tongo nai tongdi. Nahadi. Iko. Nahadi iko kasing mosola. Jotono mo. Naisik tong nai tongdi nahadi kasing mosola. Bwswk thas thas. Bwswkno kaham kaham. Chwng sasini chai chai kulmaya, phalbo phala phaljakya, phalnai bo kwrwi. Nai tongdi aswk nang swtwng kasing bai hwnkhe mosira thokmani yak maising kwrwi. Hambai.